Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aijja onorar muntu ar kessú update loi aiccí Serampur. Age Allah cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja tarík óilde 10 tarík, 8 mac, 2025. Video re saiyóre fottí ekzone sóiyi edde no sóiyi re forok goríba buli añí acá ummid gorír. Foila cúrut aijjar topic, Serampurottún ekkán voice lami aiccí. Serampuror maincóre tabbe no dhaikko bóle, Serampuror mazé ziín asé, iín anasik bóle. Zeén niki dhoóñr dhoóñr manúic. Añára Rohingya koum ziín niki Arkanor bútore zeddúr niki añára Rohingya koume zani Arkan. Édun beggúne Serampuror mazé aiyóre bisar acár diyó, kiyá ítara bisarfoti, bisar goróiya Moge tulí diyé dé. Hotá buzí faijjó né? Ar Moge military re 10-12 wán helicopter loiyóre, plane loiyóre, ar duiyán tinnán navy loiyóre aiccé dé dua Moge ítarare 1 gónta dua tíaito no de buli hoódde, endilla abas ekkán asé. Ar 10 zon manúic añctho átiyar íin loiyóre honó kessú ham óibo né, yián hoór. Añí e hotágan hoiyúm. Añí ude zalani, ekkán zalani mori zaigói de. Éçe uttoriyó no, doiniyó no, mazé haliyó no, mazé hali Mondur town eri. Tóile Serampur hoódde Mondur townor baáre. E Serampur hoódde zaga yían, endilla rajdháni boinné de yían, añí añárar Rohingya koumor bútore nojuwan ókkol fouji boinné de, Arkan Rohingya Salvation Army boinné de, endilla dhoóñr dhoóñr commander ókkol, ar mariya ókkol, zedún niki asé. Ar íine, iínor abas, éçe Serampur mazé hórkot soledde, iín onora no dekó? Añárattú kiyólla sam zole? Iín musolman no. Serampur mazé gom manúic asé de iín no. Ziín niki musolman no de manúic asé, iínoré tuáñrattú hótom goitté eto deri kiyá lager? Hotá añí yián buzáito saidde. Serampur mazé ziín niki Mogor dhula ókkol asé, Mog aijjó foijjonto goler. Moge éçe raza banai diyé, raza iín aijjó foijjonto hótom gorí no farer. Arkanor mazé, Arkanoré ki diyan goríba niki? Serampuror ekkán Arkan Armyr banaiba, Arkan niki Rohingya koumor Arkan banaiba de. Tuáñra keén goríba de, añárar ekká hozai. Añárattú iín fúinto mon no hoór. Social media mazé añárattú iín fúinto mon no hoór. Añárar hanot zodi e Serampuror ziín niki kutta kuñur ókkol asé, tabber nosol tabbe ókkol asé, nalayekor fuain ókkol. Mane, Mogor loiyóre 24 gónta beça, beçi, fuain, sain, zi, zerfuain uddúa lagai diyóre eççaça gúm zar. Añára endilla koum iín añára no sai. Tuáñra óile Serampuror ziín niki hóraf, oboido manúic asé, iínoré óile hótom goró, noóile añára iín no fúni fán. Kiyá? Tuáñra doine uttore no mariyóre, agottú Serampuroré maró na. Serampuror maitté giyé engori dhor lager tuáñrattú? Tuáñrar zoto dhoilla zorurot asé, zorurot iín fura gorér no né Rohingya koume? Rohingya koume tuáñrar zorurotoré fura gorí der no ni? Tuáñra Serampuroré kiyá hótom gorí no faror? Óiya no óiya gal baijjar de iínoré keén de? Tuáñra ki Serampur loiyóre Endilla nalemu, sasumu asó né ki? Keén óiye de tuáñrattún? Ruáingga koumoré engori dilot kéla duk dódde. Ekkán mesal di, guccá noó, hát zur gorí maf sai. Uggúa maincór eçé ar uggúa ham goríbolla ailla fua raikké. Ailla fua íbaye zodi mon mozin zodi ham gorí faijjé de zodi óile, girósottu nizor fuaindóre ador no lagibó, nizor maa bafore ador no lagibó, ítare eddur ador lagibó. Yíaye baáre ze tará niki tuáñrar sompunno zorurotoré fura gorí der, ítara tuáñralla girós, ítara dil kúci ódin endilla ham gorí tuáñrattu dahá goríbo. Toi ore maa baforé, maa bafor moton gorí ore, tuáñrare engorí ador muhábbot gorí gorí suma di di tákibo. Aziya honó tuáñrare honó gour hoidde no, Ruáingga koumor. Onora Allar gour. Onora añára Allar gour. Ze Allaye banaiyé, e Allar gulam óiye de, saiyó abar. Mokulufór gulam, mokulufóre mokulufór gulam hoiyí, eén tháriba saiyó. Kiyá hotá dhéila fáçaiyóre, bout dhéila thana, thana thani goréde, endilla asó ba. Endilla no goijjó. Baáre ze tará niki moidanot zorurot fura gorér, ítarare yó Allaye banaiyé de Allar gulam. Onora ze tará niki moidanor mazé jan dibolla toiyar óiyo, jan dor, ham gorór, onorare yó Allaye banaiyé de. Onorar hefazot onorattu táa foribó, baáre ham gorédde ítarar, baáre ítarar gún, ítarattu hefazot táa foribó. Te añára onora ekkiní gorí golti goróne, añárattu ki ói zagói? Dhoóñr dhoóñr mockil ókkol ói zagói. Ze tará niki bútore ham goríbolla asé, ham gorér, ítarattún ze tará niki moidanot zorurot fura gorí der, ítara dil kúci ófan ham ókkol gorí fara foribó. Kiyá? Ta éçe dhoóñr asé, cóñço asé, gura asé, obus asé, bus asé. Ítarare buz dite, dhoóñr gún, dhoóñr gúnottún buz dite ekkán rasta táke fán, engorí ore ham gora foribó. Toi aññí acá gorí, añár báiyain bóinain beggúne ekmot óiyoré, ek dhoilla, ek báiyor dil ek báiye kúci gorí fari de, endilla ham goríbolla añára onoráre fottí ekzonoré Allah toufik douk. Tóile aziya añára kolma foijjá musolman óiyoré, zati Ruáingga óiyoré, añára fara goliyoré tarare nosiyot ókkol, miçá hotá ókkol añára hoi no farir. Maijjé haitthé fura diyé, rep goijjé, jenosaid goijjé, koumi ine aiyóre añárare abbar fara fara goliyoré Mongdu Busidongor mazé engorí lifoni ókkol diyoré tará, ódode miçá wail diyoré tará farer. Añára onorá kiyá no farir? Onorá ar keén moidanor mazé ham gorór, ar baáre ziín niki moidan salar, moidanor zorurot ókkol fura gorér, ítara hondilla ham gorér. Kessú buzíbar onno nái. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video